dalam pendapat yang lain mengatakan maaf itu adalah kafud durri ma'al qudrati alaih, mengangkat hukuman kepada seseorang yang mana orang itu mampu untuk menghukumnya. Seseorang yang mampu menghukum orang lain namun memaafkan dalam hal ini, maka itulah yang dikatakan maaf. Tentunya dalam hal ini maaf tidak terkait dengan hukum hakam syarak yang kalau berlaku kepada seseorang melakukan satu jenayah, maka maafnya adalah dalam bentuk hukuman itu sendiri, melainkan bila terkait dengan orang lain dan orang itu memaafkan, maka barulah maaf itu boleh diperolehi oleh orang yang bersalah tadi. Seseorang mencuri duit orang lain, lalu kemudian orang yang dicuri duitnya memaafkan, maka dalam hal ini seorang tadi adalah berhak untuk menerima maaf dan tidak dijatuhi hukuman. Wa kullu man yastahiqqul 'uqubata fatarakaha fahadha tarku afwan. Sesiapa sahaja yang berhak untuk dihukum lalu tidak dihukum orang itu di saat ia mampu menghukumnya, maka meninggalkan seorang daripada hukuman itu dikatakan maaf. Oleh sebab itu, kenapa maaf merupakan salah satu daripada namanya Allah? Disebabkan Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa untuk menghukum, Allah Maha berkuasa juga untuk memaafkan. Dan ketika ada seorang hamba yang berhak untuk dihukum karena kesalahannya, karena maksiatnya, lalu tidak dihukum oleh Allah, maka itulah maaf dari Allah Subhanahu wa taala. Namun ada kalanya orang itu tidak menghukum kepada orang yang bersalah, namun tidak melupakan kesalahannya. Maka dalam hal ini dia termasuk orang yang memaafkan level yang rendah. Jadi maaf ini ada levelnya. Ada level yang rendah, ada level yang tinggi. Maaf pada level yang rendah adalah orang yang dia hanya tidak menghukum kepada orang yang bersalah tadi. Namun maaf pada level yang tinggi adalah melupakan kesalahan orang yang bersalah tadi. Tidak hanya tidak menghukum, tetapi melupakan kesalahannya. Oleh sebab itu dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa'fu wasfahu. Maafkan dan lupakan kesalahan orang lain. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala ada meletakkan kedudukan maaf itu sendiri, sehingga di antara amalan yang pahalanya itu hanya diketahui oleh Allah kerana terlalu besarnya perbuatan itu adalah perbuatan maaf. yakni malaikat pun tak tahu apa balasan orang yang memaafkan orang lain. Amalan-amalan tertentu balasannya malaikat tahu, sebab malaikat yang catat. Tapi untuk balasan maaf, Allah hanya suruh malaikat balasannya adalah hanya kepada Allah saja. Ini dikembalikan kepada Allah sebab Allah saja yang tahu. Allah berfirman, "Faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah." Barang siapa yang memaafkan lalu berbuat baik kepada orang yang dimaafkan, maka pahalanya hanya ada pada Allah. Maksudnya hanya Allah sahaja yang tahu balasan orang yang memberi maaf kepada orang lain. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala memberikan clue kepada hamba-hambanya yang mahu bersifat pemaaf. Katanya, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Kalau kamu memaafkan, kalau kamu melupakan kesalahan orang, dan kalau kamu mengampunkan, maka sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihi. Artinya orang yang memaafkan dan melupakan kesalahan orang lain akan diampunkan oleh Allah dan akan dirahmati oleh Allah. Mana ada yang lebih berharga daripada dua pemberian itu dari Allah kepada seseorang di akhirat nanti selain daripada pemberian maghfirah dan juga rahmah yang boleh didapat dengan memaafkan.
Kaum muslimin dirahmati oleh Allah, Syekh Al-Allamah Al-Muhaddits Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki ada menukilkan beberapa riwayat yang menceritakan tentang maafnya Rasulullah SAW kepada orang-orang yang bersalah. Kita semua sedia maklum bagaimana perjalanan beliau ketika pergi ke Taif, yang ketika diusir, dihalau, dilempari, lalu malaikat datang untuk menghukum kepada penduduk Taif, namun baginda Rasulullah memaafkan kepada mereka. Ketika Fathu Makkah, kota Mekah jatuh ke tangan baginda Rasulullah, dan kaum musyrikin risau akan nasib yang akan dilalui oleh mereka atau khawatir akan dihukum oleh Rasulullah, namun Rasulullah memaafkan kepada mereka. Ketika seorang bernama Safwan ibn Umayyah yang lari daripada Mekah saat Fathu Mekah karena khawatir ia akan dibunuh serta-merta kalau dijumpai oleh kaum muslimin, maka baginda Rasulullah memberikan jaminan dan maaf dengan memberikan selendangnya atau serbannya kepada seseorang sebagai jaminan bahwasanya Safwan ibn Umayyah dimaafkan oleh Rasulullah. Abu Sufyan yang selama hidupnya memerangi kepada Rasulullah, ketika Fathu Makkah dimaafkan oleh Rasulullah. Hindun, istrinya Abu Sufyan, yang membelah dada Sayyidina Hamzah dan mengambil jantung Sayyidina Hamzah lalu digigitnya, dan menyakiti jasad Sayyidina Hamzah setelah syahid dalam peperangan Uhud. Dilukai hidungnya, dilukai telinganya, namun ketika masuk Islam diterima oleh Rasulullah. Wahsy yang menjadi sebab terbunuhnya Sayyidina Hamzah, ketika masuk Islam dimaafkan oleh Rasulullah. Fudhalah yang menyimpan pisau di dalam bajunya untuk menikam Rasulullah, yang kemudian dipegang dadanya oleh Rasulullah, didoakan, dimaafkan oleh Rasulullah. Zaid ibnu Sa'nah, seorang Yahudi yang menyakiti Rasulullah, ketika insaf dimaafkan oleh Rasulullah. Seorang Badui yang menarik selendang Nabi sampai memerah pada lehernya, meminta satu pemberian kepada baginda Rasulullah, diberi pemberian dan dimaafkan perbuatan yang kasar itu kepada Rasulullah. Dan kiaskan lagi berapa banyak kisah-kisah dan cerita-cerita serta hadis-hadis yang meriwayatkan tentang sifat maafnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sifat maaf ini diteladani oleh para sahabat, oleh para ahlul bait, untuk mengambil bahagian penting daripada sifatnya Rasulullah supaya dekat dengan Rasulullah melalui akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seorang itu sebelum dekat dengan Rasulullah di akhirat nanti akan dirasakan indahnya dekat dengan Nabi di dunia melalui dekatnya dengan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga kedekatan seseorang di akhirat dengan Rasulullah disebabkan oleh kerana akhlak, indahnya akan dirasa ketika orang itu berakhlak seperti akhlak Nabi saat berada di atas muka bumi ini. Tidak mungkin akan diharamkan indahnya akhlak Nabi di dunia dan hanya disimpan kebaikannya di akhirat nanti, karena Allah Subhanahu wa taala pastinya akan memberikan istiqamah kepada orang yang berakhlak dengan akhlak Nabi Muhammad, dengan diberi rasa indahnya akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Olehada ada salah seorang daripada mereka yang bernama Al-Imam Ali Zainul Abidin Ibn Husain bin Ali bin Abi Talib. Ali ibn Husain adalah seorang yang mengambil tanggungjawab daripada ayahnya untuk menyampaikan ilmu setelah peristiwa Karbala, setelah berlakunya pembantaian kepada ahli keluarga Rasulullah dalam peperangan Karbala, di mana ayahnya sendiri syahid dalam peperangan itu, adik-beradiknya pun juga syahid dalam peperangan itu, dan ramai ahli keluarga Nabi dan kaum kerabat yang terbunuh dalam peperangan Karbala, Karbun wa Bala. Sehingga
tak tersisa dengan anak-anak Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib kecuali seorang yang bernama Ali Zainul Abidin Ibn Husain bin Ali bin Abi Thalib, yang hampir dibunuh oleh Yazid bin Muawiyah ataupun Ubaidillah bin Ziyad. Namun saudara ayahnya yaitu Siti Zainab memeluknya daripada belakang dan mengatakan, kalau kamu akan bunuh dia, bunuhlah aku dahulu. Kata Siti Zainab binti Ali bin Abi Thalib yang melindungi Ali Zainul Abidin daripada dihukum bunuh oleh pemimpin Bani Umayyah yang kejam pada ketika itu. Ada sebab kenapa Sayyidina Ali Zainul Abidin tidak terlibat dalam peperangan itu, disebabkan oleh kerana sakit, tidak lain dan tidak bukan adalah kerana masih disimpan daripada zuriyahnya, keturunan orang-orang yang akan membawa ilmu dan menyebarkan ilmu hingga ke hari ini, sehingga menjadi kenyataan akan hikmah hidupnya beliau dan tak terkorbannya beliau dalam peperangan Karbala, di mana ramai daripada zuriyahnya yang menjadi pendakwah, yang menjadi alim, termasuk daripada keluarga di Hadramaut dari kalangan Habaib dan Alawiyin, yang kesemuanya adalah keturunan Ali Ibn Husain bin Ali bin Abi Thalib. Beliau Sayyidina Ali Zainul Abidin mengambil peranan penting setelah kejadian itu untuk berdakwah dan mengajar di Madinah sehingga Masjid Nabi ketika itu ramai dihadiri oleh kaum muslimin yang mengambil ilmu daripada beliau. Lalu pada satu hari beliau ada salah faham dengan sepupunya Al-Hasan bin Hasan. Al-Hasan Ibn Al-Hasan bin Ali bin Abi Thalib. Seperti mana layaknya manusia di dalam hidup ini, tidak terlepas daripada permasalahan, dan sebetulnya dengan berlakunya permasalahan antara manusia menjadi peluang kepada manusia itu untuk meraih pahala dari Allah dan ganjaran melalui permasalahan yang dihadapi di dalam hidup. Bila ada masalah ujian, maka dituntut kepadanya untuk sabar dan dapat pahala sabar. Bila berhadapan dengan masalah perintah ketaatan, maka dia kena perlu bersabar melakukan ketaatan untuk mendapatkan pahala. yakni bila berlaku permasalahan-permasalahan yang menguji kepada dirinya, maka dia berpeluang untuk mengambil sifat-sifat yang dengannya ia mendapatkan pahala. Bila melihat orang lain lebih berkemampuan dari segi harta, maka kita berpeluang untuk memiliki sifat qanaah dan bersyukur dengan apa yang ada. Bila berhadapan dengan seseorang yang memiliki sifat sombong, maka kita bersyukur untuk kita belajar agar supaya tak punya sifat sombong dan bersifat tawaduk dan merendah diri. Dan begitulah seterusnya. Lihat apa yang berlaku di sekeliling, carilah peluang untuk mengambil hikmah daripada kejadian-kejadian tersebut untuk meraih pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Fahimtum? Kalau dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau ada orang terkena musibah, aksiden ke atau apa ke, kemudian kita nampak kejadian itu berlaku, maka kita mengatakan alhamdulillahilladzi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala katsirin minal khalqi tafdila. Ada musibah menimpa kepada orang di hadapan kita berlaku, atau kita dengar atau kita menyaksikan, maka kita berdoa kepada Allah, ya Allah, segala puji bagi Engkau yang telah menyelamatkan aku daripada musibah yang menimpa orang itu, dan Engkau memberikan kelebihan kepada aku berbandingkan kepada makhluk-makhluk yang lainnya dengan sebanyak-banyak kelebihan. Kata-kata ini menjadi sebab pahala. Sebab apa kita mendapat pahala itu dengan kata-kata tersebut? Apa sebab kita berkata dengan kata-kata itu? Karena melihat ada orang kena musibah. Jadi kejadian yang berlaku kepada orang menjadi sebab kita dapat pahala kalau kita menyikapinya dengan cara yang diajar oleh Nabi SAW. Jadi manusia ini berpeluang mendapatkan pahala daripada setiap peristiwa yang berlaku kepadanya dalam hidup ini. Oleh sebab itu tiada kehidupan tanpa dugaan di atas muka bumi. Sebagaimana layaknya manusia ada permasalahan dengan orang lain,
Terkadang pun para aulia pun ada masalah, para wali pun juga ada masalah. Yang masalah bukan hanya orang-orang biasa saja, orang-orang baik pun ada masalah. Tetapi sebagaimana saya katakan, masalah itu menjadi ruang kepadanya untuk meraih pahala dengan sifat yang perlu dipilih di dalam menyelesaikan dan mencari solusi terhadap permasalahan. Satu hari Sayyidina Ali Zainal Abidin ada masalah dengan Al-Hasan bin Ali. Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib. Al-Hasan ibn Al-Hasan tidak dapat mengawal marahnya kepada Sayyidina Ali Zainul Abidin. Maka saat Ali Zainul Abidin sedang mengajar di majlis di kota Madinah, didatangi oleh Al-Hasan ibn Al-Hasan. Kemudian sambil berdiri di hadapan orang ramai, kemudian memaki, mencaci, mencela, merendahkan di hadapan orang ramai. Dalam masa Al-Hasan ibn Al-Hasan tadi mengeluarkan kata-kata makian dan cacian, Sayyidina Ali Zainul Abidin hanya duduk dan menundukkan kepala, diberi ruang selebar-lebarnya untuk ia bercakap. Sampailah Al-Hasan ibn Al-Hasan ini sudah kehabisan kata-kata, nak dikatakan pada saat tersebut. Sampai selesai barulah majlis itu ditinggalkan tanpa ada satu kata yang menjadi balasan daripada Sayyidina Ali Zainul Abidin. Dan selesai itu disambung lagi pengajiannya sampai selesai. Di waktu malam datang Sayyidina Ali Zainul Abidin ke rumahnya Al-Hasan ibn Al-Hasan, ketuk pintunya sambil mengatakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, mengatakan kepada Al-Hasan ibn Al-Hasan, katanya, kalau apa yang kamu sampaikan tadi kepada aku disebabkan adanya kesalahan pada diri aku, semoga Allah memaafkan kesalahan aku. Tapi kalau apa yang kamu sampaikan tadi itu adalah kesalahan yang ada pada kamu, semoga Allah juga mengampunkan kepada kamu. Katanya mengatakan demikian kepada Al-Hasan bin Al-Hasan, kalau apa yang kamu kata tadi ada kesalahan daripada aku mohon maaf kepada engkau, dan aku mohon maaf kepada Allah supaya ampunkan dosa aku. Tapi kalau tadi yang kau katakan adalah kesalahan daripada engkau, semoga Allah mengampunkan engkau. Lalu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ditinggalkan rumahnya, dikejar oleh Hasan ibn Hasan, dipeluk daripada belakang dengan sekuat-kuatnya dan meminta maaf kepada Sayyidina Ali, dan mula daripada itu melazimi majlisnya Ali Zainul Abidin disebabkan oleh kerana akhlak yang dilihat pada beliau. Wahada yang ada kepada Ahlul Bait, yakni sifat memartabatkan akhlak dalam pergaulan, menghadapi makian orang, cacian orang, cukup menjadi satu ketenangan bagi hati seseorang kalau dimaki oleh orang lain. Yang dikata itu betul ada atau tidak. Kalau tak ada, anggap saja angin kosong lalu macam tu, tanpa menjadi beban kepada hati dan perasaan seseorang. Walaupun ianya tidak mudah, mungkin cakap saja mudah, tapi kalau berlaku mungkin pun susah untuk nak mengelakkan daripada hal yang menguji kepada kesabaran dan juga emosi. Hadza berkenaan dengan macam mana menjadi sifat pemaaf bila berlaku sesuatu antara kita dengan orang lain. Salah seorang tabi'in bernama Atha ibn Rabah. Ada beliau sedang i'tikaf di masjid, lalu kemudian datang seseorang musafir yang masuk ke masjid itu, lalu salat, lalu kemudian berbaring dan tertidur di masjid yang dimana Atha ibn Rabah ada di masjid tersebut. Saat seorang musafir itu sedang berbaring dan tertidur, kain yang menutupi perutnya tadi itu terangkat sehingga nampak al-hizam. Hizam ini tali pinggang. Tali pinggang yang tali pinggang itu agak besar dan simpan duit di dalamnya, macam ada poket dalam tali pinggang itu. Ketika dinampak tali pinggang itu dan dinampak juga poket dan duit yang ada dalam poket, kawan-kawan kepada musafir ini khawatir duit itu dicuri oleh orang lain. Maka diambillah duit itu daripada orang yang tidur tadi,
untuk diselamatkan daripada dilihat orang dan dicuri orang. Maka ketika si lelaki tadi tidur itu bangun, nampak dalam tali pinggangnya duit tak ada. Dia dalam keadaan kegelisahan, toleh kanan dan toleh kiri, tak ada orang kecuali Atha ibn Rabah, seorang yang sedang berada di tempat yang tak jauh daripadanya. Ditangkap, dipegang, diambil bajunya, kembalikan duit aku. Tak ada orang lain di tempat ini kecuali engkau, daripada tadi aku tidur. Engkaulah mengambil duit aku, dan berteriak-teriak. Kata Atha ibn Rabah, jangan marah-marah dulu. Berapa duit kamu yang tak ada? 200 dirham. Jom mari datang ke rumah. Di bawah ke tempatnya Atha ibn Rabah, diberikan duit 200 dirham. Maka dengan meninggalkan Atha ibn Rabah, jangan mencuri lagi, katanya begitu. Dia balik jumpa dengan kawan-kawannya, dia cerita, tadi aku tidur di masjid, dicuri duit aku dengan seorang yang ada di masjid tadi. Aku pegang dia, aku paksa dia, aku sakiti dia. Akhirnya dikembalikan duit yang dicuri daripada aku. Kata kawan-kawannya, seburuk-buruk perbuatan adalah perbuatan kamu. Duit kamu bukan dicuri oleh dia. Kami yang simpan duit kamu, sebab kamu tidur tadi, duit kamu nampak, jadi kami ambil supaya tak dicuri orang. Jadi duit kamu ada dengan aku. La haula wala quwwata illa billah. Sudahlah maki orang, hantam orang, dan maka diberitahu kepada dia, kamu tahu siapa orang yang kamu sakiti tadi? Gal, siapa dia? Dia adalah Atha ibn Rabah, seorang alim, faqih, zahid, seorang yang warak, seorang yang terhormat. La haula wala quwwata illa billah. Tak tanggung-tanggung dia marah dengan seorang alim min awliyaillah. Maka dia pun datang kepada Atha ibn Rabah, dia memohon maaf dan mengembalikan duitnya. Namun Atha ibn Rabah mengatakan, kami tidak mengembalikan apa yang kami sudah keluarkan kepada orang lain. La ilaha illallah. Sifat maaf kepada orang, hatta yang salah faham pun tetap disikapi dengan maaf. Bahkan dengan salah faham pun dapat untung duit 200 dirham. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Demikian akhlak yang ada pada mereka orang-orang yang mewarisi sifat maaf yang ada pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang wanita bernama Khayzuran. Khayzuran ini istrinya Al-Mahdi. Al-Mahdi ini abahnya Harun Ar-Rasyid. Namanya Al-Mahdi. Al-Mahdi ada lebih daripada satu istri. Yang satu, istri pertama namanya Zainab. Yang satu lagi namanya Khayzuran. Suatu hari Zainab binti Sulaiman, istri pertamanya, menziarahi istri keduanya, yaitu Khayzuran, dan masing-masing ada rumah yang berasingan. Diziarahi untuk sembang-sembang, bukan untuk bergaduh satu dengan yang lain. Sehingga dalam sembang-sembang itu terdengar suara ketukan pintu daripada seorang perempuan yang dilihat perempuan itu pakaiannya agak kusut, agak kotor, dan wajahnya pun juga antara wajah yang cantik dengan penuh debu dan habuk pada wajahnya. Maka disifatkan oleh si Zainab memberitahu kepada Khayzuran, katanya depan pintu rumah kamu ada seorang wanita, nampak ia cantik tapi dia kotor, dan katanya hanya ingin berjumpa dengan engkau. Kata Khayzuran, persilahkanlah kepadanya untuk masuk ke dalam. Maka masuklah orang itu, perempuan itu, dan berjumpa dengan Khayzuran. Lalu perempuan tadi memperkenalkan kepada Khayzuran, katanya, saya adalah Mariyah binti Marwan Al-Umawi. Mariyah binti Marwan ibn Muhammad. Marwan bin Muhammad ini adalah khalifah terakhir daripada Bani Umayyah, yang berlaku peperangan antara Bani Abbasiyah dengan Bani Umayyah pada pemerintahannya Marwan bin Muhammad, yang akhirnya berpindah pemerintahan daripada khilafah Bani Umayyah kepada Abbasiyah. Peperangan yang panjang berlaku antara keduanya.
Jadi ada permusuhan lama antara Bani Abbas dan Bani Umayyah. Maryah ini adalah anak kepada pemimpin khilafah Bani Umayyah sebelumnya. Berasal daripada keluarga istana, mewah kehidupannya. Namun setelah ayahnya terbunuh dalam peperangan dan bertukar pemerintahan, maka hidupnya semakin susah karena keluarga Bani Umayyah ditekan, dihalau, ditindas oleh keluarga Bani Abbasiyah sebagai tindakan balas atas apa yang dilakukan oleh Bani Umayyah dahulu kepada Bani Abbasiyah. Maryah ini juga pernah menghalau dan mencerca, menghina kepada keluarga Al-Mahdi ini sendiri, sehingga Zainab, istri pertamanya Al-Mahdi, yang mengalami penghinaan yang dilakukan oleh Maryah. Ketika Maryah itu memperkenalkan, saya adalah Maryah binti Marwan bin Muhammad, kata Zainab mengatakan, tiada selamat datang buat engkau, tiada sambutan untuk engkau, engkau teruk sangat perbuatan kamu dahulu, dan tengoklah apa yang Allah telah hukum kepada engkau saat ini. Kata Siti Zainab mengatakan kepada Maryah. Kata Maryah mengatakan kepada Zainab, ya Zainab, tidakkah sudah merupakan cukup bagi kamu untuk melihat pengajaran yang aku dah dapat saat ini dengan apa yang aku lakukan kepada kamu dahulu? Tidakkah sepatutnya kamu mengambil ibrah supaya apa yang berlaku kepada aku tak berlaku kepada kamu? Dan macam mana aku dahulu marah, maki, cela kepada engkau dan aku kena hukum sekarang ini, engkau buat kepada aku maki, nanti kau akan berlaku kepada engkau apa yang berlaku kepada aku. Kata Maryah kepada Zainab. Zainab masih marah juga kepadanya dan menghalau. Maka Maryah pun bangkit, ingin pergi meninggalkan majlis. Khayzuran memanggil daripada belakang kepada Maryah, dihampiri dan dipeluknya. Dan Khayzuran mengatakan, ya Zainab, ini rumah aku dan aku berhak menerima sesiapa yang datang ke rumah aku. Dilayan oleh Khayzuran, berikan pakaian yang baik untuknya, berikan makanan yang sedap untuknya, dan berikan ruang kepadanya untuk duduk di rumah aku. Engkau adalah saudara aku, kata Khayzuran mengatakan kepada Maryah. Zainab tak puas hati, katanya, aku akan report kepada suami aku, yang juga merupakan suaminya Khayzuran. Maka datanglah Zainab lapor kepada Al-Mahdi, mengatakan, datang kepada kita seorang daripada keluarga yang dahulu maki kita, yang dahulu perangi kepada kita, yang dahulu diberitahukan siapa? Maryah. Suaminya justru marah kepada Zainab dan mengatakan, kamu tak bersyukurkah dengan melihat nikmat yang Allah bagi kepada kamu, dengan kamu melihat kesusahan yang ada kepada dia? Bukankah kamu sepatutnya mengambil ibrah daripada kejadian itu supaya tak berlaku kepada kamu apa yang berlaku kepada dia? Kalau bukan oleh kerana engkau adalah istri aku, maka aku tidak akan bercakap kepada engkau selama 3 hari, katanya. Maka kata Zainab, menyesal aku beritahu kepada suaminya. Ternyata suaminya pun memaafkan kepada Maryah, dan akhirnya diperintahkan untuk menyikapi dengan kebaikan kepada Maryah. Demikian maaf yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang untuk memaafkan kepada orang lain. Sebanyak mana memberi maaf kepada orang, sebanyak itu orang akan memaafkan kepada kita, dan juga tentunya maaf daripada Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di antara sifat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sifat adil. Kamalu adlihi, sifat adilnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adil ini artinya meletakkan sesuatu tepat pada tempatnya. Adil ini mempunyai arti memberikan hak orang dan mengambil hak kita. Ini adil. Adapun ihsan adalah memulai kebaikan kepada orang lain, memberikan hak orang lain lebih daripada sepatutnya. Ihsan juga sikap menggugurkan apa yang menjadi hak
kita untuk orang lain. Itu bahagian daripada ihsan. Jadi kalau adil, meletakkan sesuatu tepat pada tempatnya, memberikan kepada orang apa yang menjadi hak dan mengambil apa yang menjadi hak kita. Adapun ihsan, mendahului orang lain dalam kebaikan, memberikan orang lain lebih daripada haknya, dan juga menggugurkan apa yang menjadi hak kepada kita pada hal-hal yang kita boleh atau berkuasa untuk menggugurkan kita punya hak. Seperti orang yang layak untuk dihukum qisas, lalu kita maafkan, itu adalah ihsan. Orang berhak untuk suami istri katalah berhak untuk diberi nafkahnya kalau dalam satu hari umpama atau dalam satu bulan, katalah dalam 2.000 ringgit contohnya, dibagi lebih daripada apa yang menjadi haknya, itu adalah ihsan. Dan memulakan kebaikan kepada orang lain yang sama-sama memiliki hak, itu adalah ihsan. Suami dan istri yang memulakan kebaikannya kepada yang lain, dia adalah lebih menyikapinya dengan ihsan, berbandingkan orang yang membalas kebaikan dengan kebaikan, yang membalas itu adalah adil, sementara yang memulai kebaikan adalah ihsan. Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita untuk berbuat adil dan ihsan. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Sesungguhnya Allah memerintah kamu untuk berlaku adil dan juga ihsan. Dua-dua diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ada perbezaan antara adil dan ihsan. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala berfirman mengenai sikap ihsan kepada orang tua. Wa bil walidaini ihsana. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana. Sembahlah Allah, jangan sekutukan Allah, dan berlakulah ihsan pada orang tua. Berlaku ihsan kepada orang tua yakni diperintahkan untuk kita berlebih-lebihan berbuat kebaikan. Yakni bukan hanya sekedar baik, tapi memberikan yang terbaik kepada orang tua. Disebabkan oleh kerana anak menyikapi orang tua itu lebih sukar ujiannya berbandingkan orang tua menyikapi anak. Ujian orang tua terhadap anak ianya adalah berat bagi anak berbandingkan ujian anak anak terhadap orang tuanya. Orang tua menjaga anak dengan penuh kasih sayang, masih cute, masih lucu, masih comel. Tapi anak menjaga orang tua lebih-lebih lagi kalau sudah berusia lanjut, belum merajuknya, belum membebelnya, belum sikapnya yang mungkin mengganggu keselesaan hidup rumah tangga, mengganggu kerjanya, bersifat kebudak-budakan, kekanak-kanakan. Itu ujian yang berat bagi anak, walaupun bila dibandingkan macam mana orang tua menjaga anak, ia lebih berat bagi orang tuanya. Oleh sebab itu diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā wakhfid lahumā janāha adh-dhulli minar rahmah wa qur rabbirhamhumā kamā rabbayānī shaghīrā. Dan kalau salah seorang daripada kedua orang tua untuk kamu atau keduanya sampai kepada peringkat usia lanjut, janganlah kamu mengatakan cis. Dalam hal ini berkedudukan orang tua adalah ayah atau ibu mertua. Ya, karena mesti hormat, karena mesti sabar, karena mesti berhadapan dengan situasi yang seperti ini yang Allah Subhanahu wa taala sebetulnya beri ruang kepada anak menantunya
untuk mengambil pahala dengan ihsan tadi, dengan sikap akhlak tadi, sebagaimana mukaddimah yang saya jelaskan. Setiap kejadian itu ambillah peluang untuk meraih pahala dari Allah Subhanahu wa ta'ala, karena kita sedang berniaga dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah hantarkan kepada kita ujian dan masalah untuk kita mendapatkan keuntungan pahala kalau kita bijak menyikapinya. Hakadha di dalam Al-Quranul Karim. Lalu Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz mendapati anaknya sakit, dan sakit si anak itu sakit tenat, dan dokter mengatakan tiada harapan. Maka si ayah mengatakan kepada anaknya, wahai anakku, dengan engkau berada dalam keadaan seperti ini, lebih aku senangi berbandingkan aku yang berada seperti keadaan engkau. Dengan engkau berada dalam keadaan seperti ini, yakni sakitnya itu, lebih aku sukai berbandingkan aku yang sakit seperti engkau. Ayah macam mana mau nanya sakit macam itu? Anaknya pun menjawab, wahai ayahku, untuk aku berada dalam keadaan apa yang engkau suka, lebih aku sukai berbandingkan aku berada dalam keadaan yang aku suka. Wahai ayahku, aku berada dalam keadaan yang engkau suka, lebih aku sukai berbandingkan aku berada dalam keadaan yang aku suka. Cara percakapan yang begitu indah antara orang tua dengan anak. Maksud daripada kata-kata Umar bin Abdul Aziz bukan mahukan anaknya sakit, tidak, tetapi ingin memberitahukan, wahai anakku, betapa sukarnya aku menghadapi dugaan dengan melihat engkau kesakitan seperti ini. Tetapi bila aku berusaha untuk bersabar menyikapi susahnya aku berhadapan dengan sakitnya engkau, yang aku susah luar biasa, dengan kesabaran itu Allah akan beri kepada aku pahala yang besar, maka lebih aku sukai aku dapat pahala tadi berbandingkan aku yang sakit, yang kalau aku sakit engkau yang yang sabar, maka aku tak dapat pahala bersabar. Itu filosofinya Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Anaknya pun juga punya pandai dalam menjawab. Sebagai tanda baktinya itu anak kepada orang tua, wahai ayahku, aku berada dalam keadaan yang kau suka, lebih aku sukai berbandingkan kepada keadaan yang aku suka. Mungkin anak itu sukanya sehat, tapi karena ayahnya menginginkan dia berada dalam keadaan seperti itu untuk ayahnya bersabar dan diberi pahala besar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka anaknya lebih mendahulukan apa yang diinginkan oleh ayahnya. Kata-kata Sayyidina Ismail kepada Nabi Ibrahim, ya abadi fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Ya abadi if'al ma tu'mar. Ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fanzur madza tara. Wahai anakku, aku bermimpi sembelih engkau, apa pendapatmu? Kata anaknya, ya abadi if'al ma tu'mar, tunaikan apa yang diperintahkan. Oh, anak menyerahkan ke orang tuanya. Walihada di antara tanda-tanda akhir zaman dan tanda-tanda kiamat, ramainya kederhakaan anak terhadap orang tua, hilangnya respect anak pada orang tua. Tak kira orang tua masih hidup, apatah lagi sudah wafat. La ilaha illallah. Kama tadinu tudan, macam mana kamu berbuat itu juga kamu akan dibalas. Kita ingat orang tua kita sekali sekala, anak kita akan ingat kita sekali sekala. Kita layan baik orang tua kita, anak kita akan layan baik pada kita. Birru aba'akum tabarrukum abna'akum. Bakti kamu pada orang tua kamu, niscaya anak kamu akan berbakti kepada kamu. Ad-dainu salaf, al-birru salaf. Bakti itu umpama hutang. Kalau kita bakti akan menjadi hutang kepada keturunan kita untuk berbakti kepada kita. Hadza berkenaan dengan sikap ihsan hatta kepada orang tua. Hal baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam memiliki sikap ihsan dan juga memiliki sikap adil. Dan di antara sifat adilnya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, tidak pernah mengambil hak sesiapa. Yang menjadi hak orang
akan dikembalikan oleh baginda Rasulullah. Khawatir akan diberdirikan nanti di hari kiamat untuk menghadapi sikap adilnya Allah terhadap hamba-hambanya dan makhluk-makhluknya. Bukankah di dalam ayat Al-Quranul Karim Allah berfirman mengenai para nabi dan juga para pengikutnya, wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Kami Allah akan menyoal umat yang kami utus kepada mereka nabi dan rasul, rasulnya pun juga kami soal. Yani nabinya pun akan disoal, rasulnya pun akan disoal. Olehada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyampaikan khutbah naik ke atas mimbar. Katanya, barang siapa yang pernah aku sakiti, ambillah haknya daripada aku saat ini. Barang siapa yang pernah aku gunakan duitnya, mintalah kepada aku saat ini untuk terlepas haknya daripada aku nanti di akhirat. Gal demi Allah, yang menuntut haknya kepada aku lebih aku senangi berbandingkan kepada yang diam tak bercakap. Mungkin sebagian orang ketika dikatakan begitu segan nak minta haknya daripada Nabi, segan, takut. Ini macam Rasulullah. Kata Nabi, yang menuntut haknya lebih aku senangi berbandingkan kepada yang diam, dan aku tak akan simpan apa-apa marah kepadanya karena melihat macam Nabi berjasa dan seterusnya. Ya Allah, mana ada orang lebih berjasa daripada Rasulullah. Namun baginda Rasul tidak mahu mengungkit apa yang sudah dilakukan oleh beliau. Justru apa yang menjadi hak orang ingin dikembalikan. Seorang bangkit mengatakan, ya Rasulullah, dahulu engkau suruh saya berikan kepada seorang pengemis yang meminta-minta dalam 3 dirham, dan engkau belum bayar kepada saya. Kata Nabi mengatakan kepada Fadl bin Abbas, Fadl, ambil 2-3 dirham bagi kepada orang ini. Walihada pentingnya untuk berlaku adil kepada sesiapa yang menjadi yang berhak ke atasnya, diserahkan atau dikembalikan apa yang menjadi hak orang tersebut. Ada orang yang menuntut kepada Rasulullah, ya Rasulullah, engkau dahulu pernah sakiti aku akan tuntut kepada engkau untuk aku membalas qisas kepadanya. Yani ada seorang itu pernah menghampiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu kemudian orang itu menundukkan kepalanya untuk mencium kaki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka secara tak sengaja Nabi memegang urjun macam ranting pokok. Terkena ranting itu kepada bahagian dahinya dan terluka. Maka baginda Rasulullah mengatakan kepada sahabat itu, qisaslah pada aku, lukai aku punya kening ini karena aku sudah menjadi sebab lukanya kening kamu. Katanya Rasulullah, aku maafkan engkau wahai Rasulullah. Dalam hal ini tengok adilnya Nabi ketika berlaku seseorang itu tersakiti hatta tanpa sengaja. Kalau ada seorang di zaman Nabi SAW dalam satu perjalanan dalam peperangan Hunain, seorang itu berjalan di belakang Rasulullah SAW, sehingga secara tak sengaja orang itu yang pakai kasut agak tebal memijak kaki Nabi SAW, sehingga Nabi kesakitan yang luar biasa dan menolak orang itu dengan menggunakan saud. Saud itu cemeti yang untuk pukul onta atau keledai kalau tak mau bergerak. Maka secara tak sengaja Nabi SAW menggunakan cemeti tadi kepada orang tersebut, dan Nabi mengatakan, Bismillahi auja'tani, dengan nama Allah engkau telah bikin kaki aku sakit, karena dipijak oleh sahabat itu. Maka sahabat itu pun juga setelah selesai peperangan itu dia merasa risau. Macam mana aku sakiti Nabi, macam mana aku pijak kaki Nabi. Sahabat itu pun dah mulai risau. Esok pagi dipanggil oleh baginda Rasulullah, makin risau, dipanggil oleh Nabi, khawatir nak diapakan oleh Nabi SAW karena bikin sakit kaki Nabi SAW. Maka Nabi memanggil sahabat itu, diberi oleh Nabi 80 ekor kambing untuk menggantikan apa yang sudah dilakukan oleh Nabi terhadapnya ketika menggunakan cemeti itu menolak kepada sahabat yang menyakiti dan memijak kaki Nabi SAW karena takut perbuatan Nabi itu
mengambil hak orang lain dengan atau menyakiti orang lain sehingga khawatir akan menjadi tuntutan kepadanya di akhirat nanti. Digantikan 80 ekor kambing. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di manakah agaknya orang itu mengambil hak orang, ambil duit orang, curi duit orang, rampas hak orang, maki orang, pukul orang. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Demikian akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adil kepada sesiapapun juga, tak kira kepada keluarga ataupun kepada hatta kepada binatang pun juga. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika didatangi oleh seekor onta yang mengadu kepada Rasulullah, yang onta mengatakan, ya Rasulullah, saya ini diberi kerja banyak tapi makan sikit. Yakni haknya binatang tak disikapi dengan adil oleh tuan empunya binatang tadi. Onta mengadu, menuntut keadilan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar supaya disikapi adil oleh majikan. Ya Allah, hatta onta pun juga ada haknya kepada tuan yang memiliki onta walaupun binatang. Apatah lagi manusia yang ada kaki tangan, yang ada pegawai, yang ada tanggungjawab amanah yang wajib ditunaikan. Wa hakadha, pertama yang akan menjadi pertanggungjawaban nanti di akhirat adalah al-huquq, yaitu hak-hak yang wajib untuk ditunaikan. Kalau hak-hak orang ini selesai, barulah hisab-hisab yang lainnya akan dilangsungkan. Pertama yang akan dihisab adalah apa menjadi hak kepada orang lain. La ilaha illallah. Oleh sebab itu dalam majlis yang penuh dengan barakah ini, kita mengharap dan berdoa moga-moga Allah Subhanahu wa taala tanamkan dalam hati kita ini penghayatan akan sirah Nabi dan meneladani akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik pada sifat maafnya atau sifat adilnya. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita hidayah dan taufik untuk kita termasuk daripada golongan orang-orang yang menginsafi kekurangan yang ada pada diri sendiri untuk diperbaiki dan meningkatkan daripada sifat-sifat yang baik untuk dinaik tarafkan daripada sifat-sifat tersebut. Amin, Allahumma amin. Berikutnya akan dibahaskan tentang tawadhu'nya Nabi, dibahaskan tentang sifat-sifat dan cara makan minumnya Nabi, insya-Allah pada pertemuan yang akan datang, insya-Allah. Kalau tak ada yang bertanya, saya tutup majlis ini untuk melakukan salat asar. Ada soalan? Tak ada soalan sana. La ilaha illallah. Baik, kita akhiri majlis. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati majlis kita dan jadikan majlis ini majlis yang bersambung kepada majlis-majlisnya orang-orang saleh, dan mudah-mudahan dengan mengakhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan yang terbesar daripada pemberiannya daripada akhlak Nabi Muhammad untuk kita mendapati kedudukan yang dekat dengan hampir dengan Nabi Muhammad di dunia dengan akhlaknya, di dunia dengan rindunya, di dunia dengan cintanya, di dunia dapat menziarahinya, di dunia dapat melihatnya insya-Allah ya rabbal alamin, di barzakh untuk mendapatkan keselamatan dengan bila ditanya tentangnya dapat kita menjawabnya, dan di akhirat untuk dapat bersama dekat di bawah panjinya dan mendapat syafaatnya dan dekat kedudukannya di syurga. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka Allahumma hdina li ahsanil akhlaq fa innahu la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anna sayyi'aha fa innahu la yasrifu anna sayyi'aha illa anta ya arhamar rahimin. Berikan kepada kami umur yang berkat dan penghujung yang selamat ya arhamar rahimin. Berikan kepada kami husnul khatimah setelah umur yang panjang diisi dengan ketaatan ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kulli ajli wa ajlihi ma 'alimna minhu ma lam na'lam wa na'udzu bika minasy syarri kulli ajli wa ajli ma 'alimna minhu ma lam na'lam.
Ya Allah, berikan kesehatan kepada kami semua, berikan kebijaksanaan kepada kami semua, sehingga kami dapat mengambil peluang dalam hidup ini melalui peristiwa-peristiwa, kejadian-kejadian yang berlaku kepada kami. Bimbinglah kami untuk memilih sikap yang baik di dalam menyikapi setiap peristiwa, dan jadikanlah setiap kejadian itu sebagai tangga bagi kami untuk meraih pahala daripada Engkau. Lindungilah kami daripada ketergelinciran, lindungilah kami daripada kecuaian. Jadikan kami orang-orang yang sentiasa sedar dalam setiap keadaan untuk memilih sikap dan sifat yang baik, ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kulli ajli wa ajlih ma 'alimna minhu ma lam na'lam, wa na'udzubika minasy syarri kulli ajli wa ajlih ma 'alimna minhu ma lam na'lam. Barik fil hadirat fi hadzal jalsah, dan mereka yang menyaksikan melalui live streaming mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, keluarganya, kesehatannya, rezekinya, dan juga diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala kehidupannya. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim